Аԥсны арра еиҿкаара иалагеит уҳәар алшоит 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы. Усҟан иаԥҵан аҩныҵҟатәи ар рполк, анаҩс атәылахьчара аминистрра ашьагәыҭ иаиуз. Атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара иалагеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа-амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Арахь иааит аԥсуа ар рнапхгареи аинралцәеи афицарцәеи реиԥш, Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра анапхгара рхаҭарнакцәа. Дара зегьы иргәаладыршәеит ажәыларақәа рыҟнытә изыхнымҳәыз афырхацәа. Аныҳәа иацҵан Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, указанная категория военнослужащих, гражданского персонала, приглашённые на торжественное собрание, посвящённое 25-й годовщине образования Вооружённых сил Республики Абхазия, собрана. Первый заместитель министра обороны генерал-лейтенант Фишба. Аԥсны арбџьар мчқәа рышьақәгылара шымҩаԥысуаз аҭоурых далацәажәо, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, 1992 шықәса октиабр 11 рзы аминистрра аԥҵаразы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум иаднакылаз ақәҵара аҵак ду шамаз. Атәылахьчара раԥхьатәи аминистрс дҟаҵан Владимир Аршба, аштаб хада аиҳабыс Сулҭан Сасналиев. Уи ашьҭахь ҳаруаа еизныкымкәа ажәыларақәа мҩаԥыргахьан. Урҭ раан дара ироуз аԥышәеи абзоурахеит 1993 шықәса сентиабр 30 аҽны ақырҭуа еибашьцәа Аԥсны иалцаны аиааира агара. Аминистр ҷыдала рџьабаа ахә ҳаракны ишьеит арбџьар мчқәа раԥхьатәи ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынбеи аибашьра аветеранцәеи. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иахьа шәахьацҵаз, иахьатәи амш, абра итәоу зегь шәџьабаа, еибашьуаз аҷкәынцәа рызхызгаз, аԥхьаӡа инаркны, агвардиа инаркны иаацыз ала ишьақәгылаз ар, иахьагьы ҳаҿуп ишахәҭоу ишьақәиргыло. Владислав Арӡынба иҟаиҵаз иџьабаа ар аргылара ус имариаӡам. Мираб Кьышьмариа убасгьы иазгәеиҭеит, аиааиреи ҳхьыԥшымра азхаҵареи рышьҭахь аҳәынҭқарра анапхгараҿ иҟазаалакгьы арбџьар мчқәа рырӷәӷәара азҵаара зҿлымҳарада ишаанырмыжьуаз. Даараӡа идууп, иџьабаа дуӡӡа адигалеит Арӡынба Владислав Григори-иԥа, хашҭра имаӡам, избанзар, ар аус даараӡа ицәгьоуп, ицәгьоуп ашьақәыргылара. Ишьақәиргылаз ар ала иахьагьы аԥхьа аԥҵара ҳаҿуп. Ирацәоуп иџьабаа Сергеи Васильевич Багаԥшь иибаз аџьабаа. Ирацәоуп Анқәаб иааиҵаз ар аганахьала. Иахьа Аԥсынтәыла аиҳабы ԥыза-министр даараӡа иџьабаа дууп. Џьабаа дуӡӡоуп ар аус адулара, ҭабуп идуӡӡа ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи аиҳабыра. Иашаҵәҟьаны иаашәҵа ҳаганахьала. Мираб Кьышьмариа иҳәеит, иахьа Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа русеицура амҽхак шарҭбаауа ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны. Атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра аруаа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳаруаа, ҳкомандирцәа, ҳаҭыр зқәу атәылахьчара аминистр. Иахьа ҳҳәынҭқарраҿы инарҭбааны иазгәаҳҭо ахҭыс дууп Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра аҵакы ӷәӷәоуп ҳҭоурых аҿы, еиԥш аҿиара мҩазгьы. Ари арратә структура хада аԥҵан аибашьраан, ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы. Еидкылатәын хазы-хаз аӷа иҿагылаз архәҭақәа, аимадара ӷәӷәа рыбжьаҵатәын мраҭашәаратәи, мрагыларатәи афронтқәа, ирӷәӷәатәын алеишәа, аибашьцәеи акомандирцәеи реизыҟазаашьа. Убарҭқәа зегьы ралыршараҿы амчхара ду аанарԥшит атәылахьчара аминистрра. Иахьа ари арратә усбарҭаҿы қәҿиарала аус руеит аԥышәа ду змоу арратә напхгаҩцәа. Рырратә профессионалтә зыҟаҵара иаздырҳауеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ҿарацәа. Аԥсны аҳәынҭқарра иалшо ҟанаҵо ҟалоит атәылахьчара аминистрра акадртәи, аматериалтә-техникатәи база ашьҭыхразы. Ари ҳара ҳаприоритет хадақәа ируакын, ус иагьаанхоит ԥхьаҟагьы. Аԥснытәи аруаа риубилеи рыдиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистр Ибрагим Гасиев. Иазгәеиҭеит аԥсуааи ауаԥсааи рыр-рҭоурых шеиԥшу. 25 шықәса рыҩныҵҟала еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы атәылахьчара аминистрцәас иҟан Владимир Аршба, Владимир Мқанба, Рауль Ҳаџьымба, Виачеслав Ешба, Сулҭан Сасналиев. Иахьа аминистрра анапхгара азиуеит Мираб Кьышьмариа. Аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәылахьчара аминистрра аоперативтә усбарҭа анапхгаҩы Адгәыр Кәыҵниа аполковник ичын иҭан. Мираб Кьышьмариа идҵала зҽалызкааз аруаа амедалқәа рыҭан, арратә чынқәа рыла ишьҭыхын. Иара убасгьы Аԥсны атәылахьчара аминистрра амедалқәа ранашьан Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра афицарцәа. Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистр идҵала Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа иранашьан амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.